l'ami bourdonnant. Au cœur d'un jardin ensoleillé vivait une petite abeille nommée Buzz. Il avait des ailes de papier de soie et un corps en pâte à modeler rayé de jaune et de noir. Buzz n'était pas une abeille comme les autres, il était un artiste, un jardinier, un magicien du pollen. Non loin de là, une petite fille nommée Léa se cachait derrière un grand buisson de roses. Elle avait peur des abeilles, de leur bourdonnement et de leurs rayures. Elle regardait Buzz de loin, le cœur battant à tout rompre. Buzz s'est posé délicatement sur une grande fleur rouge. Il a commencé à danser, à tourner et à se frotter contre les pétales, récoltant le pollen doré. Il était si concentré sur son travail qu'il ne remarquait rien d'autre. Léa a vu que Buzz était très occupé. Il n'était pas méchant, il était juste très travailleur. Elle a avancé un tout petit peu, juste assez pour voir ce qu'il faisait. Buzz a continué sa danse, volant de fleur en fleur. À chaque fois qu'il partait, il laissait tomber une petite pincée de sa poussière magique. C'était un secret que seules les abeilles connaissaient. Soudain, Léa a vu quelque chose de merveilleux. Là où Buzz avait laissé sa poussière magique, une petite pousse verte est apparue, puis une nouvelle fleur a éclos, plus belle que toutes les autres. Buzz a terminé son travail et est retourné à sa maison, la ruche. Il a rejoint ses frères et sœurs, tous aussi occupés que lui. Ils travaillaient tous ensemble pour rendre le monde plus beau. Léa a compris. Les abeilles n'étaient pas des monstres. Elles étaient les gardiennes du jardin, les amies des fleurs. Elles ne voulaient pas faire de mal, elles voulaient juste aider la planète à grandir. Maintenant, quand Léa voyait une abeille, elle ne se cachait plus. Elle restait immobile, la regardant travailler avec respect. Elle savait que chaque bourdonnement était une chanson pour la nature. Et grâce à Buzz et à toutes ses amies, le jardin de Léa est devenu le plus beau de tous, plein de couleurs, de vie et de bonheur. Un endroit où les abeilles et les enfants pouvaient être amis.